Тахана ду 13 октябрь 2015, хӀара тхан лулара дом ду цӀе яьлла. О-ла-ла. Пожарникаш хьан баьхкина, хӀара сеттина бовлуш бац. ХӀара пал бу. Тахана ду 13 октябрь 2015, хӀара тхан лулара дом ду цӀе яьлла. О-ла-ла. Пожарникаш хьан баьхкина, хӀара сеттина бовлуш бац. ХӀара пал бу.